Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ бацархайдтой IT-кубы нымӕцон урочы. Ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырадон проекты фӕлгӕты скъоладзауты зонгӕ кӕнынц информацион технологитимӕ. Алы урокмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕархайынц Уӕрӕсейы раззагдӕр IT-компанитӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн радзырдтой аразгӕ интеллекты къабӕзты тыххӕй, стӕй сӕ амалхъомады куыд спайда кӕнӕн ис, уый. Нымӕцон урокмӕ арӕзт ӕрцыд Чермены хъӕуы скъолайы дӕр. С вот этим IT-кубом мы сотрудничаем уже не первый раз. Мы приводим сюда, в том году приводили, в этом году уже второй раз. Потому что совершенно замечательнейшие педагоги, совершенно замечательная обстановка, где ребята вот чувствуют совершенно вот это вот прикосновение к этим IT-технологиям, как это круто, как это здорово. Они понимают, что это такой был совершенно замечательный дружеский диалог и обязательно что-то вынесут для себя полезное. Моя задача, чтобы, в общем, достаточно сложный урок, который будет в конце в интерактивном формате, был для них интересен. То есть заинтересовать их этим направлением, и, может быть, кто-то из них когда-нибудь станет стартапером и заработает большие миллионы не только для себя, но и для нашей страны. И, конечно же, эти уроки должны быть яркими и должны быть запоминающимися, потому что то, что они узнают, может быть, как-нибудь, я надеюсь, повлияет на их дальнейшее развитие, они чем-то заинтересуются и будут не просто ходить в школу.